السلام عليكم مرحبا بكم. اليوم كون فو لافي روماركي دوك نزيد نهضر لكم على لي نو تاع الجيري. دوك نهضر لكم على ليفولوسيون تاع هاد لي نو. سي فري كو دابخي لا ديرنيير فيديو اللي عملتها على لي نو الجيريان، هذاك لو تيتر تاعها ديما كومون تو تابيل تو ديري كي تو اي. Donc j'ai eu énormément de commentaires, j'ai eu énormément de messages, mais j'ai l'impression que les gens sont restés comme un rôle sur leur faim. C'est comme si ما استوعبوش ولا ما استوعبوش كامل الانفورماسيون اللي عطيتها لهم. دونك اليوم ان شاء الله دوك نعطيكم حاجه شويه ان بو بلوس دو ديتاي. دونك نعطيكم اليوم على ليفولوسيون، كيفاش الاسم تاع الجيري الى ايفولوي. La dernière fois la vidéo elle était focalisée ou elle était concentrée sur la loi هذيك تاع loi تاع la propriété individuelle, c'est-à-dire على l'état civil algérien تاع 1882. mais اليوم ان شاء الله دوك نعطيكم depuis l'époque, c'est-à-dire avant même l'époque phénicienne, كيفاش الاسم كان في الجيري كان كما نقولوا كان معتمد به، وكيفاش تطور واسم هي لي ديفيرونت كما نقولوا ديفيرونت انتراكسيون افيك لي ديفيرونت سيفيليزاسيون واسم عملوا فيه هذا لو نون فامي باش تفهموا غايه الغايه. دوك نبدا لكم بحال المثل الشعبي اللي كانوا يهضروا في التلمسان، كانوا بكري يقولوا محضي ولا مزبلح، محضي ولا مزبلح كي فو دير اون غارد بلوتو كو ترومبي. هذا لو ديكتون كانوا يهضروه سوفون كي زعما على حال الانسان اللي bien que حدا راسو et tout, mais il perd quand même l'objet. Il perd quand même l'objet sans être trompé par personne. هكذا نقولوا محضي ولا مزبلح. Donc il s'agit d'un objet précieux qu'une personne a pris soin ou là a essayé de le garder تحضيه، mais malheureusement malgré tout تودر لها ولا طاح لها ولا تكسر لها. Donc محضي ولا مزبلح. Donc نوليو لو سوجي تاعنا ان شاء الله على لي نون دو فامي ولا على لي نون دو فامي الجيري. Donc, vous savez, le nom de famille de l'Algérie, c'est un héritage, non, mais c'est un cas très rare dans l'histoire parce que le nom de famille il traduit comme les influences, comme les civilisations, comme les périodes historiques liées à l'Algérie. Donc du coup, comment on peut l'utiliser comme témoin, on peut l'utiliser comme une pièce historique, comme une archive, le nom de famille pour situer l'individu, pour situer un groupe, pour situer une tribu في l'histoire. Donc c'est pour cette raison chaque région في l'Algérie مثلا في الغرب ولا في الصحراء ولا chaque région était liée à une influence particulière, donc un nom de famille particulier. Donc le nom de famille de l'Algérie, donc il a évolué depuis la présence phénicienne, c'est-à-dire 8e siècle, 8e siècle avant Jésus-Christ, après la colonisation française, c'est-à-dire l'indépendance algérienne, parce que vous allez voir comment la dernière vidéo, même après l'indépendance, il y a eu des modifications. Donc le nom de famille de l'Algérie, la base comment le fond plus précisément traduit le fond les premiers habitants de la région, c'est-à-dire les Berbères ou les Amazirs. Donc le fond il est berbère, originalement berbère. وهو ثاني مازال كنصيبوه هذا لو نون الاسم الامازيغي مازال نصيبوه في حال ريجون في ريجون في l'Algérie, notamment في بلاد القبائل. Donc il est basé, le nom de famille, il est basé sur le modèle patrilinéaire, c'est-à-dire c'est que l'insan ou l'individu يرفد الاسم تاع بواه، c'est-à-dire que c'est بواه هو ينسب ولا يتبع لبواه، toujours يتبع لبواه. Alors, donc, il faut situer le nom de famille dans deux types différents, c'est-à-dire au sein d'un groupe ou au sein d'une famille, c'est-à-dire un élément, l'individu, la famille, donc au sein d'une famille, au sein d'un groupe, c'est-à-dire plusieurs familles qui forment une tribu ou plusieurs tribus. Donc, au sein d'un groupe, au sein d'une famille, c'est-à-dire une petite famille où il y a un nombre limité d'individus. Donc, donc le père هو اللي يعطي باه يعطي له le nom de famille، سيعطي له un prénom. Donc هذاك le prénom généralement كي كان الولد يزاد كانوا يعطيوه un prénom. Donc c'est هكذا وسي هكذا même à ce jour les choses تمشى هكذا. donc ولدك كي يزاد تعطيه un prénom بصح يرفد لك le nom de famille تاعك. Donc les prénoms مثلا سيبو مقران، مزيان، مدور، إيدير، زيري، عقلي، ماسيني، سيوغورتا، هادو هما لي نون فامي بغبا ولا أمازيغ اللي مازالوا à ce jour مازالوا يمدوهم.
مي بصح تاني دي فوا نزيدو لهم هكذا دي سوبريكي ولا نزيدو لهم دي سورنو. دونك ما كانوش جدودنا القبائل ما كانوش يسميو غير يعطيو غير ان نوم، مي يعطيو له ما يعطيوش غير لو برينو، يعطيو ان برينو يزيدوا له حاجه معاه. وهذيك مثلا يزيدوا له مثلا هاد لي سورنو ربوح، حسيسن، بزيمي، مي فاتم، دوك هادو او سان دون فامي كما نقول لكم او سان دون فامي. ودابخي هاد لي سورنو تاني كيكونوا دي سورنو كاليتاتيف ريلاتيف مثلا حد ضيفو في الجسم نتاعو، مثلا كما نقولوا لعوج ولا لعمه ولا لطرش، هكذا كانوا يسميو مقران لطرش زعما ان سورنو لي نونديكاب ان تري فيزيك ولا مورو بارتيكولير. وثاني كيتي مثلا لي ثاني زعما كما نقولوا العاقل فاهم الكبير، هكذا يقول لك بركان هاد الصوالح ومقدم. دونك كانوا تاني كيزيدوا لهم باغ اكزومبل اون اوريجين جيوغرافيك، هذيك كنت هضرت عليها، هذيك الجهه الفلانيه ولا الجبل الفلاني ولا البحر الفلاني، هاي لا فيل الفلانيه. وتاني كان بروفيسيون ولا تاني كتيتر اونوريفيك كما قلت لكم زعما الكبير. دي فوا فوزالي فوار بلي فوزالي فوار بلي حتى كي دخلت لا فاغ دارابيزاسيون هادو لي تيتر اونوريفيك ولاو يرفدوهم حتى من لا لونغ اخرى. دونك سيتادير كو هاد لا دينوميناسيون سكوندير راها عاده مازال كاينه اليوم، مازال حتى حنا في 2019 ومازال موجوده في المجتمع الجزائري، ونوطامون في المجتمع تاع القبائل ولا تاع لا ريجيون تاع لا غروند كابيلي ولا لا بوتيت كابيلي. دونك في لو جروب زعما كاين هذه زعما او سان دون فامي، دونك عنده ان برينو ان سورنو. عندنا ثاني كي نوصلوا ان جروب ولا سيتادير بليزيور فامي. دونك عندنا سيتي ليي باغ اكزومبل بيان كو زعما الاسم اي بازي كما نقولوا على لا كونسيبسيون تاع على التكوين الاجتماعي تاع هذيك العائله ولا تاع هذاك لو جروب ولا هذيك القبيله، مي تاني ليي كما نقولوا يقعد يديبون على لو لين دو سون، ستادير على الدم نتاعك. دونك دوكو كما نقولوا هذاك يديسون دو تال فامي، دونك يجبد لها ستادير هذاك ولد عمو ولد خالو ولد عمتو ايتو، دونك الدم يجبد، دونك اوتوماتيكمون حتى هذاك لورغانيزاسيون تاع لو نون فامي في هذاك لو جروب lié par le sang، دونك حتى هو il avait une influence, il dépendait d'un certain ordre. Donc مثلا on trouve par exemple quand il s'agit d'un groupe. دوك بكري جدودنا واش كانوا يعملوا، كانوا تقريبا كي يكتب لك باغ بحال ولدي الزاد ولا كان يكتب له لو نون فامي نتاعو، حتى تقريبا يعطي له كامل بليزيور نون فامي حتى اللي يصيب لا ديفيرونس بين تال وتال انديفيدو. دوك نعطيكم ان اكزومبل باش تفهموا لي. دونك نعطيكم كما قلت لكم بلي حنا سي با ماتري لينيير، سيتادير كو الام ما تمدش الاسم لو نون فامي، ماشي الام اللي تمدو، هادو نسموهم في غير في القبائل تاع التوارث في الصحراء، بصح حنا نهضروا سور لو ريست دالجيري سي توجور لو بير، سي هو اللي يمد الاسم. مثلا هاد القبائل كتسمي موحد ورابح ولد احمد علي موح ولا حمو ولا هكذا، سيتادير كو توجور يقول لك موحد وولد محمد ولد رابح. On ajoute, c'est-à-dire on donne un peu plus de détails pour différencier, pour distinguer هذاك l'individu. وثاني des fois مثلا c'est bon كما قلتلكم هذا موح ولد حمو، وثاني غير مثلا dans un groupe c'est-à-dire le même individu عنده مثلا بزاف تاع عنده الاسومه تاع جدودو اللي يتشابهوا بزاف، ايا واسم كانوا يعملوا كانوا يعطيو كامل تقريبا لا جينيالوجي حتى اللي يصيبوا لا ديفيرونس بين تال وتال انديفيدو بور لي ديستينغ باش ما نخلطوش بيناتهم. دونك مثلا كانوا يقول مقران ومحمد ايت علي ولد محمد هذا كانوا يذكروهم حتى لافين مقران ولد محمد ايت علي ولد محمد، c'est-à-dire مقران فيس ولد محمد lui-même fils de Ali, lui-même fils de Hamou, etc., etc. Donc ça c'était très important, c'est-à-dire que dans une famille, donc c'est-à-dire que le nom de famille il était stratifié, le nom de famille il dépendait ou كان يتطور على حساب la couche sociale ولا على حساب l'individu. هو في الاول كي يكون مثلا غير ولدو غير dans un domaine restreint، c'est-à-dire محصور غير في العائله نفسها، دوك يعطي له الاسم بلوس ان برينو ولا ان سورنو، ولا كان حاجه بلو كبيره دوك لو نون فامي il évolue pour distinguer les individus. Donc هذا علاش donc il n'était pas pourtant difficile كما نقولوا
À l'époque, حنا يبانوا لنا اليوم زعما حاجه كبيره ولا حاجه صعيبه le fait qu'il faut citer كامل la généalogie dans certains cas. Non, à l'époque ils avaient had le système تاع les noms اللي كان يتمشى très très bien où ça n'a pas dérangé où ça n'a pas été mis en cause parce que il y avait toujours des transactions كانوا يبيعوا ويشريوا في العقار كانوا يبيعوا ويشريوا في الاراضي كان عندهم التجاره donc c'était pas quelque chose de difficile. Donc il faut savoir que le système تاع هذا السيستم تاع l'anthroponymie هو كان معمول به قبل ما يجيو الرومان قبل ما يدخلوا الرومانيون والويندان لالجيري. دونك حتى هما تقريبا اللي هما الرومان اللي كانوا حتى هما يعتمدوا على الاسم ان نون فامي سيتادير الاسم تاع بوا عاود يعطي له ان برينون. دوك نعطيكم دي ديتاي. دونك هما هكذا لي رومان كان يقول هو يعطيه الاسم عاود يعطي له الاسم تاع بواه ولا لا فيلياسيون تاعو. هذا علاش على فان يتسيبو في لي نون رومان تسيبو ايوس اي يو اس كي فو دير فيس دو. بصح عند القبائل ولا عند الامازيغ كانوا كيكونوا هكذا بزاف تاع دون ان جروب كبير دونك كانوا يعطيو كامل لا جينيالوجي حتى اللي يصيبوا لا ديفيرونس بين لي زانديفيدو. الوغ دونك هذه dans un cadre كما نقولوا dans un groupe اللي شويه كبير على اون فامي. عاود دروك كيفاش كانوا يسميو كونت il s'agit ولا كيفاش comment on distinguait les individus quand il s'agit dans un groupe كما نقولوا قبيله. c'est-à-dire comment on faisait la différence بين هذاك محمد ولا موحد ولا مقران ولا من قلات هذاك اللي في هذيك القبيله على هذيك القبيله الاخرى. Donc هنا c'est-à-dire que dans un clan ou là dans un village où tout le monde connaît tout le monde, donc c'était comment نقولوا c'était كان كل واحد الانسان بكري كان كل واحد vu que واحد يعرف الاخر donc ما كانش il n'y avait pas un grand problème في هذه القضيه. Le problème se posait quand il s'agissait de deux personnes de deux tribus différentes اللي حتى واحد ما يعرفوا الاخر بصح الاسماء تاعهم تتشابه. Donc هما c'est-à-dire que كان عندهم كما نقولوا quand il s'agit de في هاد لو كاد فيغور on avait كنا نزيدوا له كما نقولوا ان سورنو ولا اون كاليتي ولا اون ايدونتيفيكاسيون اثنيك. c'est-à-dire كنا نعينوا ولا نسميو فلان بارابور للجنس نتاعو. هذاك الجنس c'est-à-dire سوفون ينتمي للقبيله الفلانيه. دوك نعطيكم ليكزومبل. مثلا كانوا يسميو يقول لك كي تسمعوا ايت هذا الاسم ايت ça veut dire ceux de. Aït, ça veut dire ceux de, c'est-à-dire ولاد de, qui sera le pluriel تاع ou fils de. Ok, donc بكري كي تسمعوا في الاسوبات تسيبوا ou محمد ou علي c'est-à-dire محمد fils de. ولا كي تسمعوا aït c'est-à-dire le pluriel تاع fils de c'est-à-dire ceux de ولا les enfants de. كانوا يزيدوهم ويزيد لك على fin يزيد لك يقول لك نايت c'est-à-dire de la tribu de. Donc هذا هو لو سيستيم اللي كانوا يعتمدوا به quand il s'agit de deux tribus différentes. par exemple نعطيكم يقول لك ايت وملو c'est-à-dire ceux de وملو les fils de وملو. ايت من قلات c'est-à-dire les fils de من قلات. Alors le second type c'est-à-dire parfois كانوا يسميو ثاني qu'ils utilisaient une définition ils utilisaient un nom de famille particulier c'est-à-dire كانوا يزيدوا في التالي كانوا يزيدوا في الاول تاع الاسم اي وعلى لا فين يزيدوا فيه ان. دونك جو فو دوموند جوست دو فو كونسونطري معايا. دونك في الاول كانوا يعطيو ان اي في الاسم عارف التالي كانوا يعطيو ان c'est-à-dire اي مسعودان. مثلا يقول لك اي مسعودان. اي مسعودان serait l'équivalent de ايت مسعود c'est-à-dire ceux qui descendent ou là les enfants de Mesroud. Voilà. Ou là Ibersiyen, ceux de Bersi, les enfants de Bersi. Ou encore, مثلا Igwawen, les enfants de Igwen. Ou là Ikharfoufen, les enfants de Kharfoun. Ou là, مثلا Ihaddouden, les enfants, les descendants de Ahaddad, c'est-à-dire littéralement les Haddadin, les forgerons. Donc c'est pour cette raison ils avaient c'est-à-dire القبائل ولا الامازيغ تاع بكري ils avaient cette possibilité de jouer avec les noms هكذا pour كانت عندهم هاد لا ميثودولوجي كانت عندهم وكانوا يتبعوها لغايه الغايه وسا مارشي تري تري بيان.
دونك هذه هضرنا على l'individu au sein d'une famille، هضرنا على l'individu au sein d'un clan، عاود هضرنا على l'individu d'une tribu à une autre. دونك نزيدو الوغ بداو هادو، دونك هذا هو اللي كان معمول به. دونك عاود بقات تجي لي زانفلونس اكستيريور، بقات تدخل على هاد الاسماء ولا على هادوك الامازيغ السكان تاع شمال افريقيا الاولين. دونك نبداو يقول لك بيان كو هاد لي زانفلونس دخلت في الاسماء، مي لي زيستوريا يعتبروا باللي الاسم القبائلي ولا الاسم تاع كما نقولوا اللي ا كونسونونس امازيغ il s'agit il a profité ولا il était d'une grande stabilité، c'est-à-dire ما تحولش بزاف، ما تبدلش بزاف حتى اللي جات فرنسا اللي عملت ليتا سيفيل. vous allez voir avec les influences اللي كنا نهضر لكم عليهم، vous allez comprendre باللي الاسم تاع الجزائريين كان بلوز او موان ستابل في ليستوار نتاعو حتى اللي جات دو لونتيكيتي حتى الموين اج، حتى اللي حتى من بعد العثمانيون، حتى اللي دخلت فرنسا 1888 نهار اللي عملت ليتا سيفيل كما اللي نهضروا عليها. دونك عندنا لي زانفلونس نبداو بلي زانفلونس تاع اليهود. فو سافي بلي ابن خلدون الى سيتي بلي كانت كاينه قبائل وكان عندها مثلا كانت قبائل امازيغ اللي كانت مع الطريقه اليهوديه، دونك دخلت حال لي زانفلونس ابغاي في كيسمو. عندك مثلا نبداو ثاني اوسي بلي زانفلونس اللي مازالوا كاينين ا سوجور، لي زانفلونس فينيسيان، c'est-à-dire تاع لي فينيسيان. ويقول لك مثلا وسلمون هذا الاسم مازال كاين في الجيري. وسلمون هذه ساجي دون ايكورس كي ا ايتي تري ريشيرشي بار بكري لي فينيسيان اللي كانوا يجيو يشريوها يبيعوا فيها، اللي كانوا يستعملوها بور سو تاندر لي شوفو. حمو مثلا، حمو il s'agit d'un vestige. حمو وي في تلمسا مثلا عندنا ابو حمو موسى، عندنا لي روا لي غران روا تاع تلمسا il s'appelait حمو، و d'ailleurs il portait des noms amazigh، ce qui prouve que l'influence arabe n'a pas forcément changé les noms de famille. comme donc نهضروا على حمو serait par exemple le vestige d'une divinité carthaginoise qui s'appelle Amon. هي كانت يقول لك سي لوريجين تاع هذا حمو. ولا Bali, il viendrait de Baal, Dieu, qui veut dire Dieu, ou la Kirat, qu'il s'agit d'une cité, ou la Romane, il s'agit d'après les historiens, les berbères Armoun se rapprochent davantage de l'hébreu Ramon et que de l'arabe Romane, parce que souvent des fois qu'il نهضروا على حل اسم مثلا حل اسم تاع الجيري يقول لك هذا il a une influence arabe ou là une influence juive، donc يتخلطوا بزاف. alors que des fois on peut facilement avec si on peut quand on connaît l'histoire حشو l'influence تاع telle ou telle période ولا هذاك situer هذاك l'histoire dans situer هذاك le nom في l'histoire, on peut facilement définir l'origine نتاعو par rapport à telle ou telle civilisation. malheureusement اليوم حنا طحنا في حل مشكل كما قلت لكم on souffre d'une crise identitaire في الجزائر، ولينا نتعايروا بالاسم الاخر يهودي الاخر كذا الاخر كذا. حتى dernièrement un politicien il a traité un ancien premier ministre قالوا تينا يهودي باسكو اسمك عاود il était obligé de s'excuser. donc on trouve que c'est d'une bassesse c'est grave parce que normalement الانسان il dépasse هاد الصوالح، mais malheureusement كاين ناس هذا يحضروا على هذا الشكل كما نقولوا. donc عاود لا بريزونس hébraïque، تاع لا بريزونس ولا لا ريليجيون جويف اللي كانت ثاني منتشره في بعض القبائل في شمال افريقيا. دونك مثلا سابو يوسف، جوزيف، عيسى، جيزو، موسى، مويس، بركه، بنديكسيون، إيلاس، إلياس، إنجيل qui devient إلي، حداد، Adad, Dieu des orages, Dieu national de Damas, Ishaq, Ishaq, Noé, Rarbo, Rab, Dieu, avec donc Kamel, Zacharie, Yahya, Jean, Kamel, c'est l'influence, c'est-à-dire ce sont des prophètes, c'est des prophètes d'origine israélite, c'est اللي كانوا الأسومة تاعهم اللي دخلوا تاني اللي كانوا موجودين في القبائل اللي كانت تعتنق اليهودية قبل ما يجي الإسلام ويعرب لها الأسماء تاعها. Alors, donc, هذه على la partie ولا على la période phénicienne تقريبا ولا على l'influence hébraïque ولا judaïque في les noms de famille تاع l'Algérie. Donc كي جاو donc نهضروا دروك على l'apport du latin ولا la latinisation des noms ولا كي جاو الرومان. alors كي جاو الرومان حتى هما كانوا يتبعوا لو سيستم تاعهم x fils de y، فلان ولد فلان. donc هذا هو لو سيستم تاعهم. بصح il y avait هنا كاينه حل حاجه
il faut noter quelque chose, c'est-à-dire que القبائل كما نقولوا القبائل الأمازيغية اللي كانوا بعض الأحيان كانوا يحبوا donc c'était considéré comme des citoyens romains, donc il fallait acquérir la citoyenneté romaine. وثاني il fallait acquérir la citoyenneté romaine, il fallait latiniser les noms de famille تاعهم غير كانوا حابين يوصلوا لحل مناصب في الشغل si vous voulez atteindre des fonctions importantes ou des fonctions de l'administration romaine. Alors pour cela, donc ils avaient utilisé, comment on dit, bien que ils avaient utilisé une technique, des subterfuges pour latiniser les noms de تاعهم الامازيغيين بلا ما يخسروا le fond تاعهم, c'est-à-dire le squelette ou l'origine تاع le nom قاعدة. On pouvait savoir بلي هذا الانسان il est issu de l'Afrique du Nord, ou là il est citoyen de l'Afrique du Nord ou عنده la citoyenneté romaine, mais بصح الاسم نتاعو قاعد on pouvait avec le nom de famille le définir. Donc نعطي comme des exemples. Donc les noms de famille, c'est-à-dire que pendant la période romaine, les noms de famille ou des noms de famille hybrides, des noms de famille mélangés, mixtes, parce que il s'était obligé كان لازم على القبائل الامازيغيه باش pour latiniser باش ترد الاسماء نتاعها كشغل كما نقولوا كان عندهم on pouvait هكذا كان عندهم une double consonance في الاسم نتاعهم. Donc il y avait deux formes de nomination. كاينه واحده officielle réservée au cadre administratif et juridique, وواحده اخرى qui était utilisée في العامه. Il fallait هكذا كما اليوم مثلا كاين شي وحدين choisissent des noms ou des prénoms هكذا لولادهم et tout باش هكذا pour mieux s'intégrer في les sociétés occidentales, pour ne pas souffrir pour accéder à certains postes, pour ne pas être discriminé, pour ne pas être exclu. Donc c'était هكذا la même stratégie. Bon, il faut savoir que les Romains n'ont pas obligé قبائل الأمازيغ باش تبدل اسمها. Donc, par exemple, ceux qui ont décidé de garder leur nom de famille, donc ils n'étaient pas obligés de les latiniser. الاسم تاعهم قاعد هذاك هو, ما تبدلش قبائل الامازيغيه اللي ما كاش مثلا ما كاش يهمها السياسه ولا ما كاش يهمها توصل لحالي رون سوسيو تري امبورطون. دونك هي كانت ما عليتهاش تقعد هكذا تقعد غير بالاسم تاعها دوريجين. Alors que ceux qui voulaient traduire, donc ils avaient utilisé la technique suivante. Alors, donc, ils ont tout simplement supprimé la finale an à la fin de leur nom. Donc, on a comme un exemple pour mieux comprendre. Donc, مثلا, on prend Massinissa. Massinissa, c'est Massinisan. بصح نحاو ان à la fin ولاو يسميوه Massinissa. ولا تانيك يوغورطن نحاو لو ان à la fin ولاو يسميوه يوغورطن. Donc du coup c'était un saut très facile pour que le nom تاعك. donc حنا نعرفوا بلي يوغورطا هو اسم امازيغي تاع شمال افريقيا ولا ماسينيسا مي بصح هو en réalité c'est Massinisan et non pas Massinissa ou la Yogurtan et non pas Yogurt. وثاني la latinisation تاع الاسماء تاعهم, donc elle a été utilisée avec les lettres romaines effectivement, ou du coup علاش نعرفوها parce que on a trouvé les épitaphes تاع هادو تاع les grands chefs تاع l'Afrique du Nord تاع الجزائر et tout صبناهم. donc du coup on a pu définir les noms تاعهم, نعرفوا الاسماء تاعهم في هذيك الشواهد اللي صبناها في les différentes cités في l'Algérie et tout. Donc du coup c'était plus simple. Donc c'est pour cette raison نعرفوا بلي الاسماء elle a été latinisée mais avec une certaine intelligence. Donc du coup on pouvait, comme l'historien, c'est donc une tradition indigène en ce domaine semble être restée très vivace. Il ne s'agit nullement d'un résidu plus ou moins dépourvu de signification profonde et destiné à s'éteindre doucement, mais bel et bien d'un phénomène vivant et se produisant de génération en génération. Donc c'était quelque chose qui كان معتمد بها plus tard. Alors qui جات العربية?
دوك العربيه يقول لك باللي العربيه كي جات ولا المسلمين كي جاو دوك حبوا يعربوا الاسماء، بصح كما نقولوا ما فرضوش العربيه على الناس باش يعربوا الاسماء تاعها. سيتي فغي سيغتان هيستوريين يقول لك باللي تعريب الاسماء الامازيغيه سيتي اون استراتيجي باش هكذا الامازيغ بور ميو سادابتي بين العرب وثاني بور اتاندر كما نقولوا لي بوزيسيون سوسيال اسي امبورطونط. دونك في العربيه نتاعنا يقول لك دونك يتساجي التسميه ولا اعطاء الاسم في الجيري ولا في شمال افريقيا تقريبا سيتي اكزاكتومون كما اللي كانوا يستعملوا به اللي كانوا يستعملوه من قبل ستادير لي بربر وقت اللي جاو وقت ils ont été latinisés, c'est-à-dire le prénom, la filiation, l'origine géographique, l'ethnie ou la présence des surnoms. هادو هما لا استراتيجي تقريبا اللي كانوا يستعملوا بهم العرب. سي فري هكذا العرب يقول لك ابن الابكام ابن الافطس، يقول لك ابن الباجي الاندلسي القرطبي البغدادي دونك فوالا، ولا القيسي اليمني دونك سيتي هكذا الحجازي دونك سيتي دي نون هكذا كي سو رابروش ا بو بري كوما لي سكو لي امازيغ كانوا يستعملوا من قبل. Donc le nom, c'est-à-dire que bien que l'arabisation n'a pas été imposée, mais toujours est-il, elle va faire évoluer le nom de famille ou le nom algérien au cours de cette période. Donc les berbères donc, qui n'ont pas été, ou les amazirs qui n'ont pas été arabisés, donc ils gardent, ils s'amènent asma al-taham, c'est-à-dire X fils de Y, ou tiens ou là parfois comme là par un surnom ethnique, X appartient à la tribu de Y, ou là tiens elle a été utilisée à l'arabe, donc c'est la même chose. Donc les berbères arabisés, ceux qui ont choisi de béchissi, arabul asma al-taham. Donc pour cela, elle était, comme on dit, elle était réservée à des personnes d'un rang social très élevé. Mais هنا نشوفوا باللي كيزادوا هذيك la désignation honorifique, c'est-à-dire دخلوا لهم هذيك كلمة السي ولا الحاج مثلا نصيبوها parfois. Plus l'individu, plus le prénom de l'individu, plus le prénom du père, plus la désignation patronymique ou de la famille, plus indication de lieu de naissance. Donc, comment le prénom il a évolué au cours de la période arabe. C'est-à-dire, je répète, donc le cours de la période arabe, donc certains noms qui ont été certains individus amazirs qui voulaient atteindre un niveau social très élevé, ils étaient obligés d'arabiser son nom. Hadak, c'était avec une désignation honorifique a été rajoutée, c'est-à-dire le hajj ou le sidi parfois, mais on trouve aussi plus suivi du prénom d'individu, prénom du père, désignation patronymique ou de famille, indication de lieu de naissance. Donc مثلا حنا في المغرب العربي كنت قلتها لكم في لا فيديو تاعنا في المغرب شمال افريقيا تقريبا ساهل يقول لك سي الاسم لا فيلياسيون c'est-à-dire النسب واللقب ou le surnom. Avec l'élimination, à un moment donné, l'ism il a subi, il a été rogné, qsayna, c'est-à-dire on a éliminé la partie تاع الكنية والنسبة, c'est-à-dire que ce qui sauf quand il s'agit de هذاك الانسان اللي il appartient à un niveau là dans un milieu dans un milieu comme نقولوا مخلط ولا un milieu مثلا غير الانسان الاندلس ديال الجيري dans ce cas-là نزيدوا له الكنية ولا النسبة, بصح s'il est resté dans un milieu restreint non, il emportait juste l'ism ou le nasab ou le laqab, هذا هو الماكسيموم اللي on donné. Donc la structure sociale, donc comment نقولوا la structure sociale ou المجتمع الجزائري il dépend بزاف على النسبة. Donc الاسم تاعو il avait une importance parce que il nous donne الاسم تاعنا وقت la période arabe il nous donne une indication على النسبة تاعنا. Donc c'est pour cette raison قاعدين نتبعوها. Donc في les régions arabisées particulièrement كما نقولوا اللي تبعوا العرب, donc on a vu كلمة بن ولد دخلوا fils de, هادو هما ولا اولاد بني ولا لي فيس دو. دونك هادو زدناهم حتى في الاسماء سادير دو سال تاع الامازيغ اللي حبوا يعربوها. دونك زدنا بن ولد, دا نقولوا محمد بن فلان ولا محمد ولد فلان, عاود ولينا نهضروا على ولاد فلان ولا بني فلان. Donc c'est pour les enfants de. Donc donc c'est pour ou هذا ça reflète à peu près ce qu'il a été utilisé dans l'arabisation, la vague d'arabisation, c'est-à-dire fils de, c'est-à-dire ayt de, les descendants de. Donc c'est pour cette raison la forme تاع Idir ou la Mzian ou la Mohamed c'est devenu Idir fils de Mzian ou la Amqran at min Gillat Amqran des min Gillat.
هادو هما لي زيكزومبل مثلا اللي نعطيهم لكم. وتانيك اون بو تروفي دوطخ شوز و اون بو كوابيتي في الاسم تاعنا نسبو قرده من الامازيغ وقرده من العرب. نعطيكم ان اكزومبل، نقول محمد بن عمر فيس دو عمر، ولا عاشور ولد علي، عاشور فيس دو علي، مبروك ولد بلعيد، مبروك فيس دو بلعيد. Donc, ce sont des cas où il y avait des fois un mix ou un mélange bien des deux origines. ولا des fois c'est bon غير الميكس تاع l'origine هذاك، ولا c'est bon مثلا غير الاسم كامل عربي، ولا c'est bon غير الاسم كامل امازيغي. Donc l'usage de kunya ou l'indication paternité, c'est-à-dire X père de Y, donc elle a été remplacée par Abu, c'est-à-dire Mohamed Abu Flan. Donc c'est pour ça que دخلناها في الأسومة تاع الجزائريين وقت la période de l'arabisation. Mais c'est-à-dire elle n'a pas été elle n'a pas été appliquée de manière phénoménale في l'Algérie, elle est restée très marginale. هذا علاش ما نهضروش ابو عمر حنا في الجزائر، ما نقولوش ابو عمر، سي تري رار، ça n'existe pas, c'est vraiment rare هذا لو نو هكذا ابو عمر d'une manière arabe هكذا littéraire. مي ولا ابو محمد ولا ابو سفيان اون لو دي، ما كاينينش هادو في الجزائر. لو دياليكت تاعنا il n'a pas assimilé هاد لي نو هكذا 100%. Donc après l'arabisation دخلت لنا la dimension religieuse في الأسومات تاع القبائل والأسومات الأمازيغ نتاعنا، c'est-à-dire ولينا نسمعوا في بعض القبائل ولا بعض القبائل الأمازيغية بورتي هذاك سكون ابل كلمة الدين، مثلا جمال الدين، سيف الدين، زين الدين، عابد الدين. دونك هادو دخلناهم تانيك في الأسماء تاع الأمازيغ ولا الأسماء تاع شمال أفريقيا. ولا زدنا لا ديمونسيون الله، دونك فرج الله، سعد الله، فتح الله، رزق الله. ولا عبد، وانا جوتي تانيك عبد الله، عبد الكريم، عبد الصمد، عبد السلام. ولا تانيك دي نون كي سون ليي مثلا للدين اللي يرمزوا للدين الاسلامي، مثلا عاشور، العيد، بالعيد، رمضان، شعبان، مبروك. كامل هادو دونك اون فوا بيان بلي لو كوتي كوما نقولوا l'arabisation et l'islamisation de l'Afrique du Nord, elle a apporté une richesse supplémentaire, une modification, oui, mais c'est une richesse supplémentaire في nos familles تاعنا. Donc c'était on est resté تانيك لي مثلا حل اسماء وحل اسماء تاع العربيه اللي دخلت تاني كما نقول حل كلمات بقى عربيه دخلت في الاسماء نتاعنا، كما الاسماء تاع شمال افريقيا مثلا نجمه، جوهره، فاطمه، ذهبيه، الياس، سفيان الصغير. كامل هادو دونك سو سون دي نو كما نقولوا اسماء بالعربيه ولا كلمات بالعربيه اللي دخلت اللي دخلت ايفيدامون في الاسماء تاع شمال افريقيا. ابخي دونك ابخي لا فاز d'arabisation دخلت لنا لا فاز اسبانيول اي ترك. الوغ لي زاسبانيول حنا نعرفوهم دوك سي الاندلسيين، جابوا الاسماء نتاعهم عربيه مخلطه يعني مع الاسماء تاع المولدون سوسو هادوك اللي العرب اللي كانوا متزوجين مع لي كريتيان لي زوتوكتون اسبانيول. دوك لي نوت فامي تاعهم ولاو يسميوهم اون على فان كما نقولوا هذا يسميوهم مولدون، سيتادير رحمون، سحنون، رمعون. دوك هادو كامل سي مولدون، سيتادير سي ان ميلانج ميكس انتر ان musulman et une autochtone chrétienne de l'Andalousie. Donc هادو كامل جابوا الاسم تاعهم. تانيك ما ننساوش بلي تانيك لو كوتي اسبانيول ولا لانفلونس اسبانيول اللي غاستي ليي سيغتان ريجيون في الجيري برينسيبالمون لي كوتيير، باسكو تماك اللي دخلت اللي حاولت، ولا في وهران مثلا اللي كانت تحت السيطره تاع الاسبان هو ابري لا شوت دو غروناد دونك 1492. Donc mais c'était comme on dit les Espagnols همهم الكبير c'était pas obligé comme on dit pour eux c'était différent par rapport à l'Andalousie par rapport à l'Esma parce que ما فرضوش على المسلمين كما اللي فرضوا عليهم في الأندلس باش يبدلوا اسماتهم باسكو لا فاغ نتاعهم اللي جات وي سيتي اون فاغ دو كريستيان دو كريستيانتي حبوا ينشروا لو كريستيانيزم نتاعهم بصح لا استراتيجيه تي ديفيرون ما فرضوش على السكان تاع شمال افريقيا باش يبدلوا اسماتهم بصح توجور ايتي دخلوا حل اسماء، دخلوا حل كلمات الاسبانيه في اللهجات نتاعنا في اللهجات تاع الجزائريين كما مثلا نسبوا ولا بعض الاسماء اللي كما نقولوا كي ديزيني فلان ماجي من هذيك الجهه كما بازم كوردي دو كوردو، بلانسي، فالونس، الرندي الكبير ولا الاندلسي ولا مثلا
certains دونك كما نقولوا اللي حتى هما داخلين حاجه شويه في الكلمات العثمانيه كما بون القرصو لو كورسير الموتشاتشو لو جون لو تشيكو لونفون دوك هادو كامل دخلوهم ولا مثلا حتى نصيبو باستا زعما سا سوفي دي نو هكذا ولا سوارد سولدي ولا سور هادو سي دي نو سي دي مو اسبانيول كي اون تيتي انترودوي في لو لونغاج تاعنا ولا في لو بارلي نتاعنا. Alors, qui j'ai eu الدولة العثمانية, c'est-à-dire on est à peu près au 16e siècle jusqu'au 19e siècle. Donc, c'est beaucoup, c'est à peu près 3 siècles, c'est plus de 3 siècles. Donc, العثمانيون ما كانوش يهتموا بهذه الأمور, ما كان c'était pas important pour eux باش يبدلوا باش يفرض لك عليك اللغة العثمانية العثمانية كما يقولوا. دونك هذا علاش قعدوا الأسماء, c'est-à-dire الأسماء اللي ورثناها قبل الدولة العثمانية قعدت. Donc, pour eux, c'était dans un cadre privé. بصح généralement كانوا يهضروا كل الناس كانت تتكلم العربية, القبائل اللي كانت في الجزائر وقت الدولة العثمانية تحت السيطرة العثمانية كانت تتكلم العربية عادي. وداير اللغة التركية كانت تنكتب بالحروف العربية, حتى اللي جا داك الخبيث تاع مصطفى كمال اللي بدلها وردها تنكتب بالحروف اللاتينية. Donc c'était quelque chose de vraiment n'a pas profondément, l'arrivée تاع العثمانيون n'a pas profondément bouleversé le système هذا anthroponymique تاع les Algériens, ما بدلهمش الأسومة نتاعهم, mais toujours est-il زادهم une richesse supplémentaire comme on va le voir aujourd'hui. Donc c'était quelque chose, parce qu'il ne faut pas oublier que les الدولة العثمانية c'était une société ou un مجتمع très hétérogène مختلف متكون, parce que c'était à l'image de l'empire تاع الدولة العثمانية. كان يمشي كان يحتل الأراضي, كان يجيب الناس, كان يحطهم, كان دوك دي جون دو بارتو, ولا هذوك لي سولدا هذوك لي جانيسير كانوا دو بارتو, كانوا يجيو لالجيري pour s'installer. Donc c'est pour cette raison on trouve on trouve déjà certains noms de famille othmaniens qui désignent tel ou tel endroit d'origine géographique. Maintenant, c'est beau Zougali de Zougli, ou la Zouara de Zouara, ou la Boursali de Boursa, ou la Baghdadi de Bagdad, Boursila d'origine de Bouz, Chambazi de Jambaz, Chandarli originaire de Chandir, Stambouli de Stambol, Sqalli de Sqalliya, ou la Boushnaqi de Bosniak, Morsili de Mousli, Galata, Constantinople, Garnatis, Albanis, donc Chatri, originaire de Chat, Zmirli de Dizmir, ou les techniques, c'est beau, des noms qui sont liés à des titres, des fonctions et à des titres l'armée ottomane, ou à des pratiques sociales, c'est-à-dire vestimentaires ou la culinaire, qui sont liées à l'Alqash ou la Mekla. Par exemple, Hachi garçon d'écurie, work, courrier, messager, berger, receveur d'impôts, tobji, canonnier, le bey, comme ça avant, gouverneur de la province et général de l'armée, bêche, grand vizir, lara, haut fonctionnaire, bastanji, jardinier, hachi, garçon d'écurie, rabadji, charretier, voiturier, charron, rouja, secrétaire, écrivain, commis, chaouch, huissier, l'appariteur, aoud, boujarchi, courtelier, armurier, Tobji canonnier, Demerji maréchal ferrant, serrurier, forgeron, Domenji timonier, patron de chaloupe, Douaji plaideur, demandeur en justice, Karouji garde forestier, garde champêtre, Moudji fabricant et vendeur de chandelles, officier chargé de l'éclairage, Kaptan capitaine, Katranji soldat et corps janissaire, Serso bouffon de la milice, Arlequin sta officier de janissaire. Donc voilà, هادو كامل les noms comme vous voyez. Donc après مثلا نصيبو تاني que le suffixe adji à la fin qui désigne une fonction. مثلا slabji armerie, shmemji marchand fabricant de tabac, kharji fabricant d'argile, khaznaji trésorier magasinier, mhamsi mhamsaji fabricant vendeur de mhamsa, kafalji cellulier, etc. etc. Donc vous voyez bien que les choses ont beaucoup évolué au cours de la période ottomane, c'est-à-dire la période ottomane a enrichi davantage notre famille d'Algérie. Donc la colonisation française, c'est-à-dire la dernière vidéo, le 18 mars 1882, c'est où elle impose des noms de famille aux Algériens. Donc le système patronymique, il était basé sur le groupe et sur la tribu et tout, il devient basé sur l'individu, il a été construit. Donc on va pendant la période de la mise en place de l'état civil musulman ou indigène, donc on va subir une négation des noms de tribus, comme
الانسان اللي كان يعترف به ولا كانوا يعينوه en fonction de la tribu نتاعو دوك هذا كيزول. donc on va subir une déislamisation, déberbérisation, désarabisation des populations. donc le nom de famille il va être altéré, dénaturé, déstructuré. donc يفجروه le nom de famille تاع l'Algérie الفرنسا دوك تفجروا توتالمون. ونذكركم باللي هادوك اللي كانوا يكتبوا لي نون فامي تاعنا دونك سيتي كما يقول لك اجيرون، يقول لك سي دي ميديوك بون ان تو اي بروبر ريان. ما كانوش يعرفوا يكتبوا، لا لونغ ايتي ديفيسيل، كان يكتب غير على حسب ما كان يسمع. دونك لو كود ما كانوش قارين، ما كانوش فاهمين، سيتي كومبليتمون دي نول، دي زامبيسيل كانوا يكتبوا لنا الاسهم تاعنا. Donc après le nom de famille, donc du coup il a subi une dislocation, une défragmentation. C'est pour cette raison qu'un Yumchi dans un village, il donnait un nom de famille qui commence par la lettre A à tous les habitants. Donc du coup, on a vu apparaître ce qu'on appelle les SNP ou les surnoms patronymiques. Donc après l'indépendance, la situation elle s'est aggravée. Pourquoi? Parce que elle s'est aggravée parce que حنا جينا حبينا نعربوا الاسماء نتاعنا اللي كانت في فرنسا، حبينا نردوها en arabe. وهنا c'était une catastrophe parce que les gens اللي كانوا تماك في الحكم après 62 déjà ما كانش عندهم une formation، déjà كانوا قلال، les gens cultivés في l'Algérie après 62 c'était très peu. وثاني اللي كانوا يمشيو pour enregistrer les noms de famille تاعنا c'est des gens qui n'avaient pas fait des études ou qui ne maîtrisaient pas très bien la langue arabe. donc du coup il y a eu une deuxième le nom de famille تاعنا ont été charcutés davantage, défragmentés. وهذا علاش on va subir le même nom, il va subir plusieurs variantes. وانتوما تحسبوا بلي s'agit d'un nom de famille différent. mais انا كنت نقول لكم parfois في les messages نتاعك، تقول للناس اللي كانت تقول لكم non c'est les mêmes noms de famille parce que vous êtes la même famille, mais c'est juste que l'écriture pour la translation, c'est-à-dire pour la traduction du français à l'arabe, ils ont utilisé la même stratégie que le français, mais dans le sens inverse. Sachant aussi pendant la France qu'il y avait des noms de famille arabes qui sont devenus chrétiens ou là qui sont devenus comment francisés. نعطيكم des exemples. par exemple Guitoun ولا Guiton, Ahrib ولا Arib, Marsala ولا Marcel, Hamma Hanna ولا Hanna, Aladin Aladdin. donc ce sont des noms où là parfois le même nom il donnait des noms des variants, des petits noms comme on dit Ben Belqadi, Ben Gadi, Ben Gadi, Ben El Qadi, Ben El Kadi, Ben El Kadi. Sur l'écriture il a été fragmenté. Du coup les mêmes familles ont été séparées, où ça créait un cadre juridique très difficile et des conflits juridiques très compliqués. C'est pour cette raison parfois il faut faire très attention. Durant la phase de 1862, les noms berbères vont se voir doublement pénalisés puisque après avoir été francisés, ils vont être désormais arabisés. donc vous voyez la complication de les noms, la complication de le nom de famille algérien, ou la complication باش تبحثوا في le nom de famille algérien. خاصكم حتى parfois comme il faut voir les registres, les mairies et tout, mais il ne faut pas se fier à 100% à ce genre de documentation parce que le nom de famille tchana malheureusement il a subi énormément de falsifications, énormément de modifications, énormément de ruptures parfois, surtout après 1882, après la loi française. C'est pour cette raison qu'il faut faire très attention. Parfois je ne réponds pas à vos messages parce que tout simplement je n'ai pas la réponse, je ne peux pas vous donner la réponse sur vos noms de famille. Mais voilà, donc je sais que c'est frustrant, je comprends que parfois c'est difficile, vous êtes un peu perdu, vous voulez absolument connaître la vérité, mais malheureusement on ne peut pas toujours. Voilà, donc je vous dis merci beaucoup pour votre accueil, on se retrouve Inch'Allah à la semaine prochaine. Shukran, barakallah fikum, salam.